va se passer ? E aha te ʻohipa e tupu mai i te taime e ʻore ai teie mau toetoe iʻa i te huehia? Taui ānei te huru o te māʻa, fifi ānei tō rātou ea, piri ānei rātou i te pae fenua? Ils vont se rapprocher des côtes. Tae mai hoʻi mā te tuhaʻa o te faufaʻa moana o tā tātou e hiʻo mai i te ʻōmuaraʻa o tā tātou mau parau ʻāpī, te pārururaʻa o te māʻa, ʻōpuaraʻa mai roto mai iā Clémentine Séguin, mā te rave atoʻa i te mau hiʻopoʻaraʻa tāmau, mā te tuʻu i niʻa iho ia rātou i te mau poito, e haʻamata i te ʻōmuaraʻa o te matahiti 2025. Tā tātou atoʻa mai roto i tā tātou atoʻa veʻa, teie hoʻi ia māʻitiraʻa o te tāne haviti roa aʻe, tārenahia i te pae nō ʻAtopa, 10 rahiraʻa o rātou mau taureʻareʻa nō te fenua Tahiti nei, e tō te mau motu atoʻa, i teie pae poʻipoʻi nei, hōroʻaraʻahia te taʻatoʻaraʻa o tō rātou mau iʻoa i roto i teie nei faʻaineineraʻa. Nā poro e fāriʻi maitaʻi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, faʻaara atu na vau i te ʻōmuaraʻa e hiʻo mai na tātou i te faufaʻa o te moana, teie hoʻi rā ʻōpuaraʻa mai roto mai i teie nei papaʻa, te haʻamauraʻa i te mau poito, hiʻopoʻa pāpūraʻa i tā tātou mau māʻa, mau māʻa e vai ra i te fenua nei, e haʻamata te tāpura ʻohipa i te ʻōmuaraʻa o teie nei matahiti 2025, haʻapāpūraʻa o teie nei tumu parau faʻaineinehia mai, Aroma Teriʻitehau. I te mau matahiti atoʻa, hau i te 30 tane o teie mau toetoe ʻāʻahi, e faʻaruʻe-noa-hia nei i te hepetoma hōʻē i tua mai iā Tahiti. E tāpura haʻamāuʻaraʻa teiaha atoʻa ia nō te uahu nō Papeʻete. I muri tō teie taiete faʻaʻohiparaʻa i te mau toetoe ʻāiʻa, nō te hāmaniraʻa i te haʻamaitaʻiraʻa repo, e riro teie faʻaruʻeraʻa iʻa i tua i te ʻore roa, ananahi. ʻO te faufaʻa atoʻa ia o teie tuatāpaparaʻa a Clémentine, e tauiui ānei te huru o te mau māʻa, rātou ʻo tei fānaʻo ʻōhie noa i te māʻa. Qu'est-ce qui va se passer ? E aha te ʻohipa e tupu mai i te taime e ʻore ai teie mau toetoe iʻa i te huehia? Taui ānei te huru o te māʻa, fifi ānei tō rātou ea, piri ānei rātou i te pae fenua? Uiuiraʻa teie e tītauhia i te pāhono, nō te pārururaʻa i teie mau māʻa e te taʻata atoʻa. Des humains et des requins. Matahiti 2017, te ʻōpani ʻetaʻeta-roa-hia te faʻaʻamuraʻa māʻa i ō tātou nei. E teie faʻaruʻeraʻa toetoe ʻāiʻa, e ravehia ana, 4 kirometera te ātea i tua mai. Nō te ātea, ʻaita e fifi e riro i te tupu mai. C'est-à-dire que quand le nourrissage artificiel I te taime te ʻoreraʻa teie hueraʻa iʻa i tua mai, ʻua varavara-roa-hia teie mau māʻa toretore i te vāhi faʻaruʻeraʻa iʻa. Totalement déserter le site. Du coup, Tē tiʻaturi pāpū nei mātou ē, e hoʻi faʻahou mai teie mau māʻa, mai te mātāmua roa mea ʻoaʻoa roa, terā, tītauhia i te haʻapāpū maitaʻi i te reira. Effectivement, il faut le vérifier. E nō te haʻapāpū-roa-raʻa, e tāmaumauhia te mau poito haʻapūroro, i niʻa i nā rahiraʻa 30 mau māʻa. E haruhia teie mau māʻa, hurihia i niʻa i te tua, faʻataʻotohia, taime nō te ʻoʻomoraʻa i te mau poito haʻapūroro. Ces petits émetteurs, ces balises. Te mau poito haʻapūroro, e nūmera taʻa ʻē tō rātou tātaʻitahi o te nūmera atoʻa ia o te māʻa. Nā teie poito e tuʻuhia i roto i te māʻa. ʻIa hahaere teie māʻa nā tua ʻia piri ʻoia ʻōhua ʻa 500 mētera i pihaʻi i teie poito, nāna e haruharu mai tōna tiʻaraʻa e puta tōna nūmera, haruharu-roa-hia i roto i teie poito. S'enregistre à l'intérieur. E nō te fānaʻoraʻa i te mau haʻamāramaramaraʻa i niʻa i te mau poito haʻaparare, i tuʻuhia i niʻa i te mau māʻa, e faʻaineine-atoʻa-hia i te mau poito haruharuraʻa, 10 rahiraʻa rātou tē tuʻuhia i raro roa i te moana. Tuʻu-atoʻa-hia i te pae piri fenua, te vāhi rāvaʻairaʻa nā te taʻata, e ʻaore ia, piri i te mau vāhi hōrueraʻa, e te mau tahatai. E ʻiritihia te mau parau tuatāpaparaʻa i te mau ono ʻāvaʻe atoʻa. On va descendre à 50 mètres. E hopu mātou 50 mētera i raro i te moana, nō te tuʻuraʻa ia i te mau poito. Faʻaʻohipa mātou i teie mauhaʻa i reo farāni recycleur. Maoro riʻi paʻi te taime hopuraʻa, taime nō te rave pāpūraʻa i tā mātou ʻohipa i raro i te tai. Tous les petits travaux qu'on va avoir à faire sous l'eau. I te ʻōmuaraʻa o nā ʻāvaʻe e ono mātāmua i te matahiti 2025, teie ʻōpuaraʻa Māʻa Recycling e haʻamata ai. Te māʻa toretore e te māʻa ʻiri manina, te hiʻopoʻa tāmauhia. Terā mai hoʻi nō te tuhaʻa o te faufaʻa o te moana, hou tātou haere roa atu i Farāni, teie parau huru rau nā tātou hōʻē ā ʻati purōmu tei tupu i teie hopeʻa hepetoma nei i te fenua nō Moʻorea, kirometera 31, hōʻē vahine nā niʻa i tōna fauraʻo piti huira ʻua pēpē maitaʻi, ʻua tāpeʻahia atu ʻoia i te fare maʻi nō ʻAfaraitu, mai reira, uta-roa-hia mai ʻoia i te fare maʻi nō Taʻaone, mā te faʻaʻohipa i te manureva tautau nā te reva. Haere mai tātou i te pae o te tūʻaro, ʻua ʻite tātou i roto i teie fetiʻa piru o te heiva o te tūʻaro nui nō te hōrue, mauhia rā i tō tātou nei ʻaito Kauli Vaast, ʻaita e vāhi, ʻaita ʻoia i tītau manihinihia, hōʻē atoʻa nō te nūnaʻa o te fenua nei e ora ra i Farāni tei tuhaʻa Pari, ʻua rave atoʻahia te tahi fāriʻiraʻa nōna e tōna metua vahine, terā mai te mau haʻapāpūraʻa, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai tā tātou nei pupu ʻohipa i Pari. Te taʻi o te pū e te ʻōrero nō te fāriʻiraʻa i te ʻaito o te heiva tūʻaro nui o te hōrue ʻo Kauli Vaast. Te roaraʻa o teie hepetoma ʻaita e vāhi, ʻaita ʻoia e fāriʻi, haʻapoupou e haʻamāuruuruhia. Mai te nūnaʻa Farāni te māʻohi atoʻa ra e ora ra i teie fenua. J'ai la chance d'avoir ma mère qui est là parmi. ʻAuaʻa tei ʻō nei tōʻu metua vahine i pihaʻi iho iāʻu, nō te paraparauraʻa i te tahi mau taime, e faʻahaʻehaʻa iā ʻoe. E ʻoaʻoa rahi tōʻu i te fāriʻiraʻa tei faʻanahohia nōʻu i te fenua Farāni nei, mai tōʻu taeraʻa mai, ʻaita e tātarahapa, e ʻaita e moʻehia iāʻu, e vai noa i roto i tōʻu ʻāʻau. Je vis au jour le jour, je profite de tous les moments et c'est des trucs de malade qui se passent. Kauli hoʻi tei faʻaoti e vaiiho i te tataʻuraʻa hōrue i Tarifonia, nō te faʻahanahanaraʻa i Pari. On espérait tous qu'il fasse une médaille d'or. Tē nā ʻō ra te metua vahine, ʻua ʻite hoʻi mātou e roaʻa iāna te tahi fetiʻa. Te roaʻaraʻa rā te fetiʻa piru, ʻua taui te mau ʻohipa i faʻanahohia e Kauli. ʻAita i reva faʻahou i Marite nō te tataʻu, ʻua haere roa mai ra i Farāni nei, nō teie faʻahanahanaraʻa. Et après de partir sur Paris. Tau mahana ʻo Kauli i Farāni, hoʻi mai ai i te fenua nei, e fāriʻi atoʻahia ʻoia e te nūnaʻa. Terā e pārahi nō tātou i roto i te ʻoire pū nō Farāni, i roto atoʻa i teie nei ʻōroʻa ʻōpaniraʻa i te heiva tūʻaro nui Pari 2024, ʻua ʻitehia te ʻunaʻuna, te mau mōrī, te ʻori, te rahiraʻa atoʻa ra o te mau māʻona o tei tataʻu atu. Terā mai nō te ʻōroʻa ʻōpaniraʻa, hoʻi mai tātou i te fenua nei, i roto noa rā tātou i te tuhaʻa o te tūʻaro i Napō nei, tā tātou pupu māʻiti nō te vaʻa i te ravaraʻa atu i Hilo, hou hoʻi te tataʻuraʻa e haʻamata atu i teie hepetoma nei, 230 rahiraʻa rātou, pupu māʻiti o te fenua Tahiti nei, terā mai ia te mau haʻapāpūraʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai i Napō nei, e Olivier Huc. Tahua tauraʻa manureva nō Tahiti i Faʻaʻā, te pataraʻa hōhoʻa hou hoʻi te mau māʻona vahine tāne o te fenua nei, ʻa rave atu ai te manureva nō te fenua Vehi. Nehenehe e parau e ʻōparapara, e toru faito pupu tāna e ʻāfaʻi ra, tā tātou hoʻi maraʻa senior homme, e tae noa atu tā tātou maraʻa cadet tamāroa, e maraʻa junior tamāroa, teie tā mātou e ʻāfaʻi ra, nō te haereraʻa hoʻi e haru mai te mau rē i roto i teie nei hōʻēraʻa pitipiti, e te fenua Hilo. 5 hora te tere manureva, e ia mai te fenua e tupu ai te tataʻuraʻa. ʻUa tae mai te pupu nō Tahiti i fenua Hilo. E te mahana, manaʻo rohirohi paha te rahiraʻa nūmera feiā tei haere mai hoe te tataʻuraʻa nō te ao tāʻatoʻa nei. E te mahana e haere te hōtēra, tāmā, e ananahi, hiʻo atu e nā hea paʻi, normalement, ananahi e mea haere hoe. Tāmarū i te tino, haʻamata atu ai te mau faʻaineineraʻa hou te mahana mātāmua o te tataʻuraʻa. Tāpaʻohia i te 16 nō ʻātete. Terā vaiiho roa tātou ia Hilo, hoʻi mai tātou i te fenua nei, hiʻo mai na tātou hoa here mā te oraraʻa tōtiare, ʻaita te faʻaearaʻa ʻohipa i ADT tō te ārairaʻa i te pārururaʻa i te tahua tauraʻa manureva nō Tahiti i Faʻaʻā i matara atu ra, ʻua tuʻu atu te ʻāmuitahiraʻa o te mau pupu pāruru rave ʻohipa i te ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa i Air Tahiti, Air Tahiti, e nā reira atoʻa i Air Moana, terā mai ia te pūʻohuraʻa. Toru hepetoma te faʻaearaʻa ʻohipa i ADT, ʻaita te mau tauʻaraʻa parau ʻōpupu e taiete nā te matara. Noa atu ā ia te rata haʻati nā te tōmitera teitei te peretiteni Brotherson, teie peʻapeʻahia nei i haʻamata hoʻi te haʻapiʻiraʻa. Nō te taiete tīʻaʻau i te pāruru e te ārairaʻa, mai te 31 nō tiurai i te mauraʻa te ʻohipa, arataʻihia e ʻĀtiʻa i mua e CSTP-FO, ʻaita atoʻa te mau tauʻaraʻa parau nā te nuʻu, aniraʻa te mau fatu ʻohipa, ʻeiaha e tāpeʻa i te moni ʻōfō i te 13raʻa o te ʻāvaʻe, te faʻahoʻiraʻa ra, ʻia fāriʻi te mau pupu e tātara i te moni tāhinu i niʻa i te roaraʻa o te matahiti ʻohiparaʻa. ʻĀreʻa noa nā te utaraʻa manureva e toru, ATN, Air Tahiti ʻo Air Moʻorea, inanahi nei tō te ʻāmuitahiraʻa o te mau pupu, tuʻuraʻa i te ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa. Te aniraʻa, hāmaraʻa e 6 i niʻa i te hānere i niʻa i te moni ʻāvaʻe e te moni tāhinu a te mau rave ʻohipa. I Air Tahiti Nui, ʻo ʻĀtiʻa i mua te ʻaupupu reo rahi. ʻAupupu tei ʻore i tuʻuri mai teie ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa. Terā nō te oraraʻa tōtiare, pārahi nō tātou i roto ia Faʻaʻā, haere mai tātou i teie nei hōtēra e vai ra i ʻAua, Te vauvauraʻa manaʻo ïa mai roto mai te tōmite tāne haviti roa i roto i teie nei māʻitiraʻa, tāpaʻohia i te ʻāvaʻe ʻātopa, vauvauraʻa ïa i te iʻoa o nā taureʻareʻa 10, e tītau ra i teie nei tiʻaraʻa. Mau taureʻareʻa nō nā taʻamotu e pā, māʻitiraʻa e tupu ïa i te pā nō ʻātopa, haʻapāpūraʻa hau roa atu Hemanumanu Tahi e ʻo Thomas Chabrol. I te hōtēra Hilton, 10 rahiraʻa tāne tei tāpeʻahia mai nō teie tataʻuraʻa tāne haviti roa aʻe nō Tahiti. E piri i te 20 matahiti e hau atu ā. Te rahiraʻa ra, nō roto mai ïa i te mau taʻamotu, nō Raromataʻi mā, Matuita mā, e ʻo Tuhaʻa Pae mā. I te reo o te raʻatira, ʻia faʻatenihia te parau o te tāne māʻohi. Comme je dis depuis les deux dernières années, pour moi, Mister Mai tāʻu i parau na ʻa piti matahiti i teie nei, te tāne e mau mai teie tiʻaraʻa, e riro ʻōna ei hiʻoraʻa nō te taʻatoʻaraʻa. Nāna e taʻitaʻi i te haraviti o Pōrīnetia taʻatoʻa. ʻEiaha rā hōʻē tāne tei tuʻuhia mai te reira, ʻaita tōna e auraʻa. I rotopū ia rātou ʻo Raʻihaʻu Paʻitiʻa, ʻo te hōʻē atoʻa ïa tāne terā e tāpapa ra i teie tiʻaraʻa, ʻia faʻaroʻo-anaʻe-hia i tōna manaʻo, ʻaita atu e parau, maoti rā te raveraʻa i te ʻohipa. Faʻaitoito, ʻōfati terā hāma, tātara terā hāma i roto iāʻu, ā. E haere i mua, nā ʻō mai parau matahiapo, ā. Haere i mua, ʻeiaha e hiʻo i muri, ā. E faʻaitoito noa, ā. Nā te mata noa e faʻaʻite ra, e tuʻu iho ā rātou i te hopeʻa. Nō tātou rā, e tupu teie nei tataʻuraʻa i te pae nō teie ʻāvaʻe ʻātopa i roto i te ʻāua o te fare ʻoire nō Papeʻete. I teie rā taime, e nehenehe tā ʻoutou e turu i te hōʻē tāne, mā te haʻapono i tāna nūmera, e tōna iʻoa, i te 77 99. Terā, taui roa tā tātou tumu parau, haere tātou i Taiʻarapu Hitiʻa, ʻo terā hiʻo mai tātou i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa piti mahana o tei faʻanahohia nō te iho ia faʻanahoraʻa Back to School, ʻoia hoʻi te fārereiraʻa a te mau metua tamariʻi, nā reira atoʻa te mau tiʻa haʻapiʻiraʻa i niʻa i te huru o te arataʻiraʻa o te haʻapiʻiraʻa i teie haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa o teie hepetoma nei, mai te haʻapāpūhia mai tātou e Davidson Bennett. I muri mai i teie mau tauiraʻa o te mau tārena haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻōpua te ʻoire nō Taiʻarapu Hitiʻa o terā e haʻamau i te tahi mahana fārereiraʻa nā te mau ʻutuāfare o te ʻoire, e te mau taiete tāʻatiraʻa e rave nei i te mau tōroʻa haʻapiʻipiʻiraʻa nei, ʻaore rā, te ʻohipa faʻanaʻanataeraʻa i tā tātou mau tamariʻi. 40 rahiraʻa rātou tei tae mai. Nō te hōroʻaraʻa i te mau rāveʻa e tauturu ra ia rātou. Teie nei, i teie nei e faʻaoti noa mai ra, e tano e faʻaroʻo teie mau ʻaivānaʻa ānei, nehenehe ānei e parau, mau ʻaivānaʻa, e haʻamau tā rātou e hōroʻa, nō roto paʻi tō rātou taime, hōroʻa ānei, ʻaore mau ʻohipa ānei tā rātou nehenehe e rave, nō te faʻanaʻanataeraʻa tō tātou mau parau tamariʻi, i roto i te taime hoʻi ra, ʻaita e haʻapiʻiraʻa. Rau te mau faʻanahoraʻa nō te haʻapaʻoraʻa ia, e nō te faʻanaʻanataeraʻa ia i te mau tamariʻi i te mataʻeinaʻa, nā te mau metua i tae mai, ʻohipa faufaʻa roa teie faʻanahoraʻa. Te mea ʻo tāʻu motu a ʻō nei, ʻo te feruri aʻe nā ʻō e haʻatura paʻi ia teie hora tā rātou i hōroʻa i te haʻapiʻiraʻa e faʻaoti ʻoiʻoi, nō te haʻapaʻo paʻi ia rātou, e nō, i tō paʻi iho nō tō fare. Terā ia, femeine ʻoe a motua mai te pepe ʻō nei, e nā rātou paʻi e hiʻo e te vāhi tā rātou e hinaʻaro i haere. Taiʻohia, 1417 tamariʻi i te tuatahi i Taiʻarapu Hitiʻa o terā. E tiʻa ia i te ʻoire i te haʻapaʻo maite i te reira, nō te maitaʻi o te nūnaʻa e te mau tamariʻi iho ā rā, e tano ia e arataʻi i te mau metua e te mau ʻutuāfare, mā te vauvauraʻa ia i mua ia rātou, teie mau taiete, mau tāʻatiraʻa e rohi nei i te pae o te haʻapiʻipiʻiraʻa, te tūʻaro, e te hiroʻa tumu. Terā mai, hou tātou ʻua taʻa ʻē atu ai, niu atoʻahia tā tātou veʻa Tahiti nō te ʻeheʻehe i niʻa i te faufaʻa tumu, te ʻori Tahiti i te fenua Tāpōnē, ʻaore rā i Singapore, ʻua ʻite atoʻa ra tātou i te faufaʻa o te tatau a te ʻenata, ʻua tui atoʻa tōna roʻo nā te ao nei. Hiʻoraʻa nā tātou i teie pō, i te fenua Réunion, te reira ʻo Teva tei nā ua i te tatauraʻa i te taʻata. Terā mai ā te mau tātararaʻa i te mau huaʻa tāvirihia mai Camille Chatillon. Normalement, on se fait tatouer chez nous, c'est pour passer de l'âge adolescent à adulte. Te tatau ʻenata mā te faʻaʻohipa noa i te ʻū ʻereʻere, tā Teva ia e rave nei iā Magali. Il y a une phrase aux Marquises qui dit : « Akave te ata o te henua ʻenana. » Tē nā ʻō ra te parau a te ʻenata ē, ʻA kave te ata i te henua e nāna, tōna auraʻa, ʻia ʻitehia te ʻohipa a teie nūnaʻa nā roto i te tatau, te ʻupa, e te ʻori, e mea faufaʻa. L'idée de départ, c'était de, dans la plume, de représenter ma famille. Te reo Magali, faufaʻa mau tō teie tatau. Tūʻatiraʻa e vai ra i rotopū iāna i tōna ʻutuāfare, tāna hoʻi ra mau tamariʻi, nō reira mai hoʻi tōna pūai. Ce sont eux ma force au quotidien. Est-ce que tu as une préférence de l'endroit où tu veux mettre l'amour ? Tatau noa ē ʻo te vā, mā te tātara atoʻa ra i te auraʻa mau. Les enfants suivant le sexe aussi. Hiʻo-atoʻa-hia e tamahine, e tamaroa ānei, ʻia au teie mau tāpaʻo o te tiki. Tā mātou e parau nei te henua e nā tama. Mai te mea, e ʻitehia teie tatau o te tiki nā roto mai te tatauro, e ʻite hoʻi mātou, nā te hōʻē taʻata Matuita i tatau. Si vraiment c'est un Polynésien qui l'a fait. 3 hora i muri mai, ʻua oti te tatau a Magali. Je trouve que ça représente vraiment l'histoire d'une personne. On peut imaginer Mea nehenehe mau, tē vai ra hoʻi tōna tātararaʻa e tōna auraʻa. Mai te ʻāʻai ra te huru. C'est beau, et ça a une histoire. Noa atu tō te vā ātea i tōna fenua, tāna faufaʻa, tōna ʻite, ʻaita e faʻaauraʻa. Rā mai, e nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa Tahiti i faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie hopeʻa hepetoma nei. Mātarohia roto maʻa te miti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai Davidson Bennett ananahi pō, hepetoma ʻāpī, veʻa Tahiti haʻapaʻohia mai, Vaitiare Nauta Poroʻi, maitaʻi ia tātou pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua nātirara a Tino TV.